double favor without limits. Giant Films, Good News Films, double favor without limits. Ifise intango kigira n'iherezo. Ifise intango kigira n'iherezo. Ifise intango kigira n'iherezo. Igifise intango kigira n'iherezo. Intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye, uyisengere. Intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye, uyitondere. Intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye. Melissa uratumara amazi. Nkabibona sine nakubajije ukanyiteza nkaguha umuti w'inzoka Gamere. None iyi positive arayizananye he? Ariko Melissa uratumara amazi. Ubu turagikwigwa he? Turacaye. Uri mu rugo rw'abantu bakijijwe. None nk'ubujendero nkaho nca mu bandi bavyeyi. Gamere, urazi imanza z'abantu twakoze twiteze natwe ko bazotaha iwacu kuri wewe. None urabona ibintu ukoze. Urabona kakamara amazi aka. Ishengero ukungene rikwizeye ryose rigutera amashurwe kuri umukizwa mwiza. Nayo musaza wawe wahabimenyera. Nukuntu agukunda nuko kwimana nasibate yahu. Urakoze ibara. Ariko vyukuri ibintu bikikashamere. Mana yo mwicuru. Je narumvise urunwarunwa ngaho hanze bavuga yuko wabukundana na Tere. Oya Mary tubwizanye ukuri. Iyi ndani yande. Iyi ndani yande Gamere. Mana je narumvise ko aho hanze urukurukuru ko mukundana na Tere. Ugira amahirwe meza. Uwo Tere narumvise ko ngafise akafaranga. Nukuri atera gukwa muhite mugenda mukora mariage yihuse ubandanye uje kwitwarira ku hoteli kuko muri urugo nukuri ndakurahiye nta kibanza kihafise kuko nta wundi muntu yemerewe kuhatwarira inda atari cyo cyane. Jewe ndakubabarira imbazo tigiriye n'icyo nozi kugurira nizo nozi kugurira ndakubwije mukuri Mary uramba baje rindira musaza wahazira nuko Imana ndakamwereka ngakagiye kukabika. Sindakubesha vyimva mutima numva ndyohewe. Ndagiye ko washoboye kuza kundamutsa. Ufu mutima wanje wuzuye umunezero. Ari n'ikindi utazi. Burya ndashima Imana kuba yarashoboye kumereza umukobwa mwiza nkawe. Koko ndumva ko ari we mukobwa nari nkeneye kuva kera. Nako nagize
kugira ngo ngaragaze ikiri mu mutima wanje ndakigaragariza Imana. Nakoze ibishoboka byose kugira ngo nze ndi umukobwa ameze nkawe. Niyirije amajoro misi yose nava muhira nirikwa ku musozi ndiko ndasenga kugira ngo ndonke umukobwa w'igitangaza, wa mukobwa yubaha Imana, wa mukobwa akunda Imana, wa mukobwa kijijwe ukwiyiriza nagize nkemera nkakubitwa n'inzara amavi. Thank you God. Ndumva no komeza gushimira Imana kubera ashoboye ko mumufasha nkawe, koko ni ivy'igikundiro ni n'ivyo gushima. Kelia, ivi byose nategerezwa kubikora kuko n'abavyeyi bari bandembeje. Igihe cyose bambwira ngo bifuza umukazana, ngo barifuza kubona urugo rwanje. Ariko Imana dukunda, Imana itigera idutererana, ikimereza umukunzi ngawe. Ndiko ndabona je nawe tufise urugo, haramvyariye ibibondo. Ukuntu bubaha Imana ari navyo uriko urateranya abana bacu nabo kugira ngo bakure bubaha Imana. Umuryango wacu uzoba ari umuryango w'igitangaza. Iyumvire jewe nubaha Imana, mfise umukunzi nkawe yubaha Imana. Wow. Bisonjohera cyane. Kana nanje ndagushimira cyane, ndetse ndanashimira n'Imana cyane kubona yarampuje nawe. Burya umukobwa wese aba afise indoto zo kuzogira urugo rwiza. Sinzibagira umunsi wa mbere ndakubona muri eglise uriko uraririmba uhimbaza Imana byimva mutima, ndetse ndakubona urambaraye hasi uriko urahamagara Imana. Ego ntiwasohora amajambo, ariko mu by'ukuri narabona kuri mu mwuka cyane cyane. Wow, ndavuga ati abasore nk'aba mu by'ukuri baracyariho, abasore bashobora gusenga biriko biva indani muri bo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo igihe kigiye kugera aho abasenga data bamusenga mu muhemu no mukuri. Rero mu by'ukuri wambereye mushasha, ndetse narashimye Imana ko bwawe. Rero kubona narakwemereye ngo dukundane dufatikanye n'urugendo rwo kuzokubakana, ndumva bidahagije cyane. Unyemere dusenga Imana cyane, kuko abantu benshi bari muri fiançailles Satani arabatera cyane, kandi ndizera neza yuko n'ivyaba biri mu bugombe bw'Imana, Imana izodushigikira. Wow, thank you. You are welcome. Yeah. Shitty. Ahubwo muri jewe numva bidahagije, ndikumva tukomeza gushimira Imana, tukayishimira ku ntambwe imaze kudushikanako, ndetse tukaneragiza ibiri imbere. Ndagusaba uduze isengesho kugira ngo dukomeze kuyishimira. Okay, kadusenge. Madame, twafaditse kubona Melissa atumara amazi agatwarinda, bikaca bikorwa n'umuntu yaje kutwiyorobekamo mu rusengero. Urumva amabara mfise? Urubona uwo Melissa uyu ari nk'imboni y'ijisho ryanje, umuherereza umuryango akaba akorewe ikibi nk'icyo. Tugiye kuba bande? Aha naje ubwanwa bwafutse umuntu kandi atabwo mfise. Byukuri turambaye ibara
ibara Jesse mbona none tuzogikwigwa he tuzoca he tuzohagarara he urabona natoni ujya mwene wabo nacafise cyo kumufasha ngo amuhanure iki kuko nawe nyine ari mbuyabira ariko nyine burya intango ya vyose ni wewe wowe barukwege yugururiye ingwe niwe wugururiye ingwe irinjira itwicira umwana wacu apfa hagaze ariko byose je nari nabibonye nari namaze gusomera ikete mu ibahasha ujya muhungu teri ntagakiza kari muri we yaragaragara yari yumye nta mavuta yari afise nawe ukavuga ngo azana ibigira 10 neza ngo ashikana neza ngo amashimwe ngo iki none ivyo bikweze ubwo nabonye ko ari nderenka iri ngaho iyerera ari umusega none ndebera nubona ko amukomoye nubona ko yari nk'inzoka nubona ko adukomoreye umwana Melissa nashobora kujya rujya muhimbiri naranamuganirije nsanga nimbwa yimbwa imbundege iri ngaho igikwirikira ni n'umupagani si umuntu mu rusengero twatumaramaye ntivyo ukunda ahubwo icyo mbona Melissa iyi ndutegerezwa kuyikuramo bitaragera kure nyamba numvise nabi uvuze ngo iki uvuze ngo ategeze gukura mwinda Yesu Kristo wabambwe ku musaraba Sheri wowe uracakijijwe uracari pastor hariho n'akantu k'agakizana gato yikangana nk'uko ko bakiri muri wewe cyangwa usigaye ku izina gusa umve ndakubwire untabare ugende birumvikana neza ko uwo ari satani yagutumye ariko avugira muri wewe ugende umusanga aho yicaye nako ahaboheye ntiyicaye araboshe umusanga ahaboheye umubwire uti satani we wambeshe wansutse wampenze ivyo wambwiye mbwire madame yanse amosha yawe mabi madame aranse kuyagwamo jewe nkikijijwe ubona ko nzopfa nkijijwe kirazira nta mwana nkura munda nta maraso nkora cengo nicyo umuntu umweranda sinshobora ico cimviro ntunasubire no kucibazamo Melissa ndazi ko babaye kubujya mwese kora ibyagukoreye ariko humura ariko nawe ko twari tuzura umukobwa mwiza umukobwa w'akarorero byagufashe kwite kugira ngo uje mu bintu by'ubusambanyi icyo nakubwira cyo iyo ndutegeza kuyikuramwo urushengero turabimenya ntibishoboka ego naraguye mu caha ariko kandi narahohotewe sinogira kugwa mu caha ngo nice n'umwana Gramfre nimba uhisemwo kunyirukana ndemeye kwangara ariko igicaha naco nokora neza cyane trebye yes uvuze Teri karibu ariko Dimashe ntiwaje gusenga wagize ikibazo nyabaki Pastor nabonye ntobandanya nihisha ntacyo bimaze shaka kumenya igihe nari ntegereje ni ikinyene cyashitse bisaba kumenya Teri uwariwe Pastor njyewe sindi umukristo kandi bisigura ko ntaranakizwa burya butunzi bwose nakubwiye ko mfise ntabwo mfise n'abavyeyi nabo mfise
kiretse mfise umuvukanyi uyu umwe ari we Tony. Tony nzi canke Tony wo mu rushengero? Kukanguka umva reka ndaguhe n'amakuru udafise. Mushikawe naramuteye inda. Ngira ndagutera agahinda, shaka ugira uburibwe kujya wataye mu rudubi mwene mama Tony. Shaka kukubabaza ku bwa mushikawe Melissa, kugira utahure umusonga n'ububabare nagize mu mutima wanje ku bwa Tony. No! Impossible. Tere, reka ndakubwira ikintu kibi. Hamwe no sanga ibyo uri kuravuga ari ivyo, niho umenya uwo ndiwe neza na neza. Kuko ushobora kuba utanzi. Nibaze kuri kuratera black. Ndakuzi kuri manyama. Ndazi kuri nyamaswa. Ahubwo wewe ni utarunzi. Untega amaso ugiye kumbona. Ingeri nango yivyukora ukwinango mbiza n'amaherezo mabi. Intango uyisengere. Intango Pole sana kuvya kubaye. Gira wachubona umugore wa kari shetani. Ugeni shetani yambaye umubiri. Kandi igishimishije iyo ni koze komeye kuri divorce. Ahubwo koresha umwanya witware muri sentare. Ndabizi neza iki kirego nikizoteba. Bazohita bagwa divorce. Hama ubeho widegemvye ubeho neza. Teri, ndiko nca mu bihe bigoye cyane. Aho bigeze ndarusha. Ndananiwe. Hageze yaho numva mbuze n'ico mfata. Nanyapamera nyene. Burya telefone yambwira yuko yifuza ko tuganira. Kandi namubwiye ko ndi hano kukigabira. Ubwo rero umwanya n'umwanya arashika. Kuri ico kintu mbwiye cyuko noja muri sentare gusaba divorce. Burya Teri, ikibazo cy'urugo nticoroshe. Nubwo abantu bobu divorce dusigaye tuyifata nk'ibisanzwe. Ndetse ukazisanga mu bakozi b'Imana, mu bantu basenga n'ahandi. Bugisezerana umuntu aba yakoze imbere y'Imana ni ikintu kigoye. Ariko ico nizera nuko Imana ishobora kuntabara muri bibihe, kuko n'umuriro uteye ubwoba. Rero je narigira inama y'uko banza nkafata akanya ko gusenga nkasiguza Imana, kuko burya abarongorwa na mwemu nibo bana b'Imana. Ngo ariko Tony burya urakumeneza mu mutwe. Aho gufata ingingo ugiye gusenga. Burya mugwe bakizwa murakomeye. Teri. Sengeri nango yivyukora ukwinango mbiza n'amaherezo mabi. Intango uyisengere. Intango uyisengere. Karibu nukuri. Claudia, amakuru y'imisi. Yo, ariko gakuru.
ko kuri eglise waduhebye ubu uri hehe kanyine by'ukuri mana kurahari n'ukuri ariko kwa Claudia by'ukuri ibyo bintu wabitewe n'iki reka Claudia waratumara amaje nk'ishengero waradukoze isoni kana warazikojeje ubwo ashiyuza kwihangana ni wari gukobwa nawe tukakuririmbira na komite ikicara y'ishengero ikaguterera none raba byo kuri ayo mahano wagiye gukora sha Claudia indagitwarire n'iryoshe kuvyarira iwanyu nta kuntu kandi uri umukristo twizera uririmba neza wabatijwe mu mazi menshi oya nukuri kose maraso ya Yesu utweze udutunganye ewe satani uri mubi ese ubwiza wari ufise ese amataye yawe apfuye ubusa satani mana ko kuzosha mana we kora by'ukuri n'impanuro babaha mu gwaruka zose zaciye haziserukira ngaha gakora yewe jewe nanje koko nta mahoro ku munyabyaha bavuze ngo umunyakibi yiruka atakimwirukanganye ni koko nibyo kuri ubu kuri eglise usigaye uhahunga wirukiyo kugira ngo ntibaze bave bagutenga yewe jewe mama pastor niwumbwiye ayo majambo icyo bikora cyurazi kuyungikanya batwenga abandi batikwije yavyaye ndabakwaje mbega hugumo uvuga amajambo yo muri Bibiliya yo mu ntango yo mu itanguro yo mu iherezo nkuko mengi wanyu hatahabera hataba marayika nagome ndagutangariza kuri ino nshuro urehe ugumuzunguruka hirya no hino uca hirya uca no hino nagome ndagutangariza ndakubwire yuko iyi ndafise irimwo umwana w'umugabo wawe tashwi hamwe nogirirwa amahirwe ho hakaza ari umuhungu ahi wawe ahafise icicaro n'intebe azozigabana hama buravangwashwe ibyo ari byo wumvishe mufasa akari nyuma karahinda uzi ko nujya mwana Diana aheruka kubyara ari umugabo wawe Intango y'ubuzima kw'intango mbi n'amahitamwo mabi sengera intango y'ivyo ukora Double favor without limits. Jeunes Films, good news films, double favor without limits.